On avait tellement hurlé des jours et des jours qu'on n'en parlait plus jamais. Comme si elle n'avait jamais existé, Maryse. Par crainte des taloches qui vous laissent le dos broyé pendant des semaines. Mais moi, dans ma caboche, je n'étais pas près d'oublier qu'il y avait eu une Maryse chez nous. Qu'elle était douce et blonde, et qu'elle me caressait le crâne parfois en m'appelant Fifi. Même le sommet de ma tête s'en souvenait, même mes cheveux qui se battaient contre le peigne quand elle me préparait le dimanche pour la promenade sur la grande route, même mes dents quand elle souriait. Des fois, la nuit tombée, quand tous étaient dans le lit, mes frères, et que le père il était occupé par ses affaires, je poussais parfois la porte de la chambre de Maryse, qui n'avait pas changé, où personne ne venait plus. Je le voyais bien que la table, la chaise et le lit, ils attendaient depuis tout ce temps qu'elle revienne un jour, qu'elle entre, qu'elle allume la petite lampe, qu'elle dénoue ses bottines. Elle ne les rangerait pas sous le lit comme à son habitude, qu'elle les laisse traîner là ses chaussures, qu'elle jette son manteau sur la chaise, qu'elle plante là son sac, puis qu'elle se couche sur le lit tout habillée et qu'elle chante sa chanson. Alors moi, qui attendais comme les choses de Maryse, je prenais mon balai et mon torchon pour effacer le temps qui passe et la poussière comme la neige tombée sur tout ce qu'avait connu Maryse, pour qu'au retour de ma sœur, tout soit prêt, intact comme avant, et que les vilains jours, le père ne riait plus et ne faisait que gueuler sur le monde, ce ne soit que des mauvais cauchemars qui s'achèvent avec la lumière du matin. Je ne savais pas bien pourquoi Maryse avait fichu le camp en 2 jours. Je ne savais pas bien pourquoi. Je gardais les cochons ce matin-là. Je les gardais parce que personne d'autre ne voulait le faire, que je suis tout petit. Et puis la saleté, tout ça, ça m'a jamais rien fait à moi qui suis un fils de la poussière et du vent. Il faisait chaud et tout était calme sur les chemins que je voyais autour de moi. La rivière coulait droit devant et les poissons, ils vivaient leur vie de poisson. Et puis j'ai entendu le père gueuler dans la cour, voler comme un perdu, et des drôles de sons que je ne comprenais pas parce que j'avais jamais entendu quelqu'un pleurer. Chez nous, on ne pleure pas, ça mouille à l'intérieur, mais au dehors c'est sec. Alors je ne pouvais pas savoir, avant de la voir arriver, toute ruisselante de pluie sur le visage et un gros sac sur le dos. Elle était rouge, ma sœur, d'habitude si blanche, et marchait sans me voir. Maryse, que j'ai dit. Maryse. Et dans la cour, j'entendais le père qui gueulait toujours, et la voix du prêtre, et de temps en temps un de mes frères qui essayait d'en placer une, mais ça n'avait pas l'air de faire effet. Et Maryse marchait toujours droit devant, vers la rivière. Et moi, je lui courais derrière, mais je n'avais aucun mot pour la retenir, rien que Maryse, Maryse. Et le grondement de la rivière se rapprochait, et nous étions tout au bord de l'eau. Et à ce moment-là, je pensais qu'après les chants, le soir, quand je rentrais fatiguée et crotté, le visage que je cherchais, le visage que j'attendais, c'était celui de Maryse. La lumière dans ses yeux, et surtout qu'elle dise « Ça a été au cochon aujourd'hui, Fifi ?» Parce qu'elle était la seule à le demander, parce que moi, on ne me parlait que pour dire ce qu'il y avait à faire, quel cochon il fallait tuer, et pour le reste, cause au vent. Je ne pouvais pas imaginer la vie sans la lumière des yeux de Maryse. C'est pourquoi je disais, alors que je la voyais avancer, Maryse, Maryse. Et il me semblait bien à présent que la rivière avait jeté de l'eau sous mon visage. Maryse a enlevé ses godillots, elle a relevé sa jupe, elle m'a regardée, elle a dit « Plus jamais je ne reviendrai, plus jamais, c'est fini. » Alors moi, je me suis accrochée à sa taille comme une tique sur le dos des cochons, et j'ai dit tout bas « Maryse, Maryse ». Elle a défait mes bras doucement, j'étais petit alors et faible. Elle m'a caressé les cheveux, mon Fifi, elle a dit. Et ça ne faisait rien alors que je sente la boue et la crotte des bêtes, mon Fifi. Elle a mis un pied dans la rivière, puis un autre, et moi j'avais tous les mots dans la tête pour la retenir, la supplier, qu'elle m'emmène avec elle, moi qui ne sais pas nager mais rien. Je restais là, petite bête, à regarder ma sœur au milieu de l'eau, qui s'éloignait à chaque pas, et je ne savais dire que Maryse, Maryse. Parce que peut-être c'est comme ça la vie, quand elle vous enlève ce qu'elle vous a donné de plus beau, il n'y a rien à dire qu'elle laisse les rivières couler. J'ai regardé longtemps ma sœur, devenir petite, et puis disparaître de l'autre côté de l'eau, où nous n'allions jamais, où c'était interdit pour nous, jusqu'à ce que je sente une taloche sur mon crâne et que je comprenne au regard du père que c'était l'heure de la suite.